Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík, 4 mac, 2025. Aziya aññí kissú zoruri hotá loi onora bekkúnor mottún házir óiyi. Onora hoói faro, yíanottún hoek cótta age Thailandor mazé boitók goijjé Bangladecór interim government cóho aró dec bidecír ractro dut ókkol, héndilla dhoilla boçilla uzir ókkol bekkún Thailandor Bangkok mazé házir óil. Fúañti fúañti Min Aung Hlaing, Bormar human right minister U Tin Swe, ítara bekkún miting híbar mazé házir óiye. Éçe Rohingyar hotá ókkol tulí 1,80,000 maincóre Bormat wafes golaibou hoói Bormar hókumote elan goijjé. Ar manúic híinoré hondilla goríyoré repatriation goríbou hoódde, hondilla safe zone toiyar gorí goríbou hoódde, híinor babute Bormar saidottún honó boyan nóde. Gelle háliya Bangladecór hókumotor torfottún manúic keéngorí wafes goríbou hoódde híinor babute zibá Bangladecór interim governmentor Touhidul Islam híbaye boyan ókkol diyé. Aró hítara, aró híbaye boyan diyé dé, añára Arkan Armi loiyóre hotá hoóir Rohingya ókkolóre wafes dibolla. Ek dháhattún Bormár loi hotá hoór, ar dháhattún Arkan Armir loi hotá hoór, íba hondilla gorí goríbou hoódde híba uggúa Rohingyattún sual foida óiye. Aró hoiyé dé ki, Bormár dani Mog bagir mazé larái bondó gorí, stop gorí, Rohingya ókkolóre wafes golaibou bóli ek bosóror bútore uggúa zibá thaim diyé, híbar bútore golaibou dé híyan Bangladecór hókumote acá gorír. Hás gorí fura Rohingya koumottún ek awaz loi, ek hotá loi dawa gorá foribóu dé, añára honó hálotor mazé Mog bagir tole repatriation nóoiyum, nóoiyum. Ze Mog bagi niki 2017 foijjonto, aij 2025 foijjonto Rohingya koumoré kotole am, genocide cúru gorá faiyé dé Mogor political leader, Mogor hórom maincór dhai ókkolé. Hé Mogor tole añára keéngorí tákiyum, yían ekkán añárálla gom gorí sual foida ór. Ze Mogó niki añáráre 1978 lóti házar házar bosór age lóti añárár loi ducmoni gorí gorí aiyér, hókumotor torfottún añáráre Bangali hoi lokob di añáráre ducmon bana di Bangladecór mazé théli diyé. Hé Mogor tole añára keéngorí azadi loi, democracy loi tákiyum hoódde yían ekkán becá beci duror hotá. Zalem Mog bagi ókkol, zalem kúni Mogor óre añára honó oktot mazé repatriation nóoiyum. We don't want repatriation with Arakan Terrorist Army.